Gambiyankoolu, Alamaa bee sooneeyaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Duŋ, Alamaa Ala ye m bee bula la haji jaaroo moolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. Misilimoo be daa wo daa, Alamaa Ala ye a bee so la banku ɲimmaa la. Misilimoo be duniyaa daa wo daa, Alamaa Ala ye a bee so la banku ɲimmaa la. Gambiyankoolu, ɲiŋ mu n na daabo kundaa keebaa le ti wo. Duŋ, m maamakewo de, i be a fo la muŋ ye Usenu Daabo. Ate loŋ UDP la parti ɲaatonkoo ti. Duŋ, ate loŋ moo ti muŋ ye a loŋ ko ate loŋ supreme leader ti. UDP la supreme leader ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii le keta a la birthday ti. N ka doolu, n ka wolu la birthday, n ka kontontiroo muŋ dii wolu la, Useni Daabo fanaŋ be wo dii la. Parce que hani a maŋ ke politikoo la karoo la, hani a maŋ ke politikoo la kuwo ti fereŋ, baadiŋyaa bi jee le, hadamayaa fanaŋ bi jee. Fo n se wo futandi. N ka kumoo muŋ fo doolu la karoo la, fo n se wo kumoo fo a fanaŋ na karoo la. Gambiyankoolu. Parce que Ala ye wo le fo. Diinoo le foloota, janniŋ politikoo mina. Gambiyanko. Diinoo, wo le foloota, n na mooyaa, wo le foloota janniŋ politikoo ka naa. Gambiyanko. N ŋa a miira ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, i ye politikoo tambindi diinoo la, i foota duniyaa la, i foota laakira la. I ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je i la baluwo kono, duniyaa la ɲiŋ kuu halakiriŋ, aniŋ duniyaa la ɲiŋ kuu fuuriŋ, i ye wo tambindi baadiŋyaa la, woto ite foota duniyaa la, i foota laakira la. Naata tooɲaa be sabatiriŋ. Parce que politikoo, wo te nte niŋ moo kuyandi la. Bii loŋ Baaba la birthday ti, UDP nkoolu la kuwo le ko Baaba la birthday. Bari nte maamakewo loŋ. I be a fo la muŋ ye Alhaji Hussein ANM Dabo. A diyaata muŋ ye, a keta n na political father ti. A kuyaata muŋ ye, a keta n na political father ti. Parce que Hussein Dabo kabiriŋ 1996, aniŋ bii teema feŋ wo feŋ bulata politikoo kono UDP la karoo la, woto i ye politikoo nikki Hussein ɲiŋ keebaa le bulu. I keta ɲaa wo ɲaa, i ye politikoo nikki ɲiŋ keebaa le bulu. I ye feŋ wo feŋ je politikoo kono bii, ɲiŋ bankoo kaŋ, i fatiyaata politikoo kono, i ye fatiyaata ɲiŋ keebaa le bulu, duŋ i ye politikoo nikki ɲiŋ keebaa le bulu. A maŋ ke jayiri kuu ti de, a maŋ ke, bari wuloo jikoo se ke jaa ɲaa wo ɲaa, bari a la ɲiŋ koyoo, niŋ i maŋ a faamu, ite mu naafikoo 100% ti. Duŋ nte Njai Manneh, nte ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye, n ko nte niŋ moolu te kiliŋ ti de. Ɲiŋ bankoo kaŋ nte niŋ moolu te kiliŋ ti. I kandaayaata ɲaa wo ɲaa politikoo kono, ɲiŋ bankoo kaŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i kandaayaata ɲaa wo ɲaa politikoo kono, i bota UDP la karoo la, i se a loŋ i ye politikoo nikki ɲiŋ keebaa le bulu. A diyaata ite maarii ye, i ye politikoo nikki ɲiŋ keebaa le bulu. A kuyaata ite maarii ye, i ye politikoo nikki ɲiŋ keebaa le bulu. Ɲiŋ keebaa ɲiŋ, i be a fo la muŋ ye Hussein Dabo. Alamaa Ala ye a so siimaa la, a jaata kendeyaa. Alamaa a so la siimaa la, a jaata kendeyaa. Bari niŋ wo nte ɲiŋ keebaa fanaŋ ye a kata de. Ɲiŋ keebaa ye a kata baake ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye a kata. Bii, tooɲaa, politikoo difference o naata n teema le, baawo politikoo faŋo, Muhammad Al Fatah, ate ɲiŋ political scientist o muŋ be Tanzania bankoo kaŋ. A ye wo le fo. A ko politikoo faŋo taata naata feŋ te, a ko ma janfaatoo, a ko janfaatoo ne be politikoo faŋo, a ko politikoo bee mu janfaa le ti. So bii, ntelu niŋ a maŋ tara political party kiliŋ. Bari a loodulaa, a ye loodulaa muŋ taa ɲiŋ sanji 22 kono, aniŋ a ye bataa muŋ ke ɲiŋ sanji 22 kono, aniŋ a ye tooroo muŋ ke ɲiŋ sanji 22 kono, fo n se a fo keebaandiŋo ɲe de. Fo n se a fo a ye de. A ye bataa niŋ toora kuwo muŋ ke, aniŋ a ye kasaaroo muŋ je a ɲaa la, aniŋ a ye nimisoo muŋ je a ɲaa la, fo n se a tentu wo la ɲaa jayi de. N niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ de, bari fo n se a tentu wo la ɲaa jayi. Bii doo baa dampaŋ wulundita politikoo kono bankoo kaŋ. Ala te a koo la ɲiŋ keebaa la andi kindi politikoo la. Doo ye a faŋ ke kandaa ti politikoo kono bii ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Gambiyankoo. Bii, doo be ɲaatonkayaa la politikoo kono, Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Baawo Ala, a ye kuma kiliŋ ne fo hadamadiŋo ye duŋ, wo kumoo le be tooɲaa to, duŋ tooɲaa le fanaŋ be sabati la. A ko atelu buna Adama, a ko feŋ te atelu bulu, ate sente Ala joonoo muŋ na. A ko parce que hani ɲaatuloo muŋ doroŋ, doroŋ, doroŋ kee la, hadamadiŋo te a joonoo la wo la. A ko waraŋ, hani ɲaa kesoo ɲawo doroŋ, doroŋ muŋ ke hadamadiŋo na, i te a je joonoo. A ko bari, niŋ i ka ate Ala fanaŋ tentu ka a jayi, a ko ka diyaa ate de. A ko ka diyaa baake. Parce que a ko jooraŋ te atelu bulu, ali sente joonoo muŋ na. A ko bari niŋ i ka n tentu ka n jayi, a ko ka diyaa ate fanaŋ de. Wo le ye a tinna ɲiŋ keebaa, niŋ n naata politikoo bondi jee fereŋ. Ɲa loo suratu Fatiha kaŋ. N kana jenke, n kana hadume taa, n kana duniyaa kuu taa, ɲa taama fonkoo la to duŋ. Lakdari, Lakdari ye muŋ fo ɲa taama la. Ɲiŋ keebaa a ɲanta tentu la jayi de. I ye feŋ wo feŋ je politikoo kono bankoo kaŋ jaŋ, UDP la karoo la, a bee politikoo nekiŋ keebaa le bulu. Feŋ wo feŋ keta feŋ ti politikoo kono bankoo kaŋ, a bee keta feŋ ti, Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Makaama wo makaama i maarii be a kono, Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Niŋ i ye a je hani, President Adama Barrow, moolu le ka diyaamu doroŋ. Moolu le ka diyaamu doroŋ. Kabiriŋ karte fayoo tambita 2021 presidential election, kabiriŋ a tambita, Adama Barrow ye telefonoo seke la ɲiŋ keebaa koo le, i be a fo la muŋ ye Ousainou Darboe, ka a yitandi a la ko pour i bee ke kiliŋo ti. Bari Ousainou Darboe ye a jaabi ɲiŋ ne la ko, bankoo la taaɲaatoo niŋ a la yiriwaa fanaŋ daa bi jee, problème te jee. UDP-nkoolu wulita, haa, wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Parce que ko niŋ i takita i sanoo tomboŋ. I kana sanoo tomboŋ dulaa juubee, i taki dulaa juubee. Adama Barrow hakkiloo warta. Hakkiloo warta. Adama Barrow hakkiloo warta. Bari, moolu le be système kono, moolu muŋ ye a loŋ ko, i ye kuwolu kawa kuyandi doroŋ. I ye kuwolu kawa kuyandi. Bari n be saayiŋ muŋ to, Barrow faŋo ye a loŋ, a ye a loŋ. Moolu le be système kono, munnu ye a loŋ ko i ye kuwolu kawa kuyandi doroŋ, a niŋ keebaa teema. A niŋ keebaa teema. Kuwolu le kawa kuyaata doroŋ. Wo kamma la, keebandiŋo ɲiŋ n be a tentu la, n be a jayi la, a ye bataa muŋ ke bankoo kaŋ sanji 22. Aniŋ a ye moolu, hadamadiŋo muŋ dundi politikoo kono, pour que i haaɲindi politikoo kono. Wo dammaa ɲiŋ keebaa wasa la kabiriŋ duniyaa folaa ke. Wo dammaa ɲiŋ keebaa samba arijannoo kono le. Bii doo be a faŋ saɲoo teekandi la ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Bii doo be makaama baa to ɲiŋ bankoo kaŋ bii, Ala te a koo la ɲiŋ keebaa loŋ. Woto ɲiŋ keebaa arijannoo bundaa fanaŋ be yele la a ye le. Arijannoo bundaa be yele ɲiŋ keebaa ye le de, niŋ muŋ maŋ wo kalamuta fanaŋ n si wo fo i ye de. Parce que Ala ko, hadamadiŋo, niŋ i ye hadamadiŋo suku suku i la kayira kuwo kaŋ, fo i taata kayira kuwo soto jee. Waraŋ a keta i la saabu ɲimmaa ti i taata kayira kuwo soto jee. A ko, muŋ ye wo kayira kuwo yitandi ite la, waraŋ muŋ ye ite suku suku fo i ye wo kayira kuwo soto. A keta jamaa la kayira kuwo ti. A ko ite la bundaa be yele arijannoo kono. Ɲiŋ keebaa la bundaa be yele arijannoo kono de. Ɲiŋ keebaa la bundaa be yele arijannoo kono. Hani a maŋ kutindaŋ sii, bari a ye tentu suu, a ye wo sii le, ɲiŋ keebaa ye wo sii le, politikoo loŋ, duniyaa kuwo loŋ doroŋ. Bari hani a maŋ kutindaŋ sii, a ye tentu suu, a ye wo sii le. Woto Alamaa Ala ye n niŋ a bee so siimaa la. Alamaa keebaa ɲiŋ siimaa la, Alamaa Solo Jaata kendeyaa la, Alamaa Solo Jaata kendeyaa la, Alamaa siimaa la, Alamaa siimaa la. Ala kaabiloo, Alamaa Ala ye neema ke, Alamaa Ala ye sutura kabiriŋ duniyaa folaa ke. Alamaa ye duŋ na Ala la sutura moo kono, Ala tanka moolu kono, n na alifaa niŋ n na kaabiloo duwaa horomoo to, Makka niŋ Madina horomoo to, Makka niŋ Madina horomoo to, Marwa aniŋ Safa horomoo to, laahilaa kumoo barakoo to, sallallahu Muhammad. N teerimaa bii wo le naata n kumandi, Alhaji Mamadu Sabally. A ko n ye, Njaay Mane, n kanna, a ko n ye, A ko n ɲe bari bii mu i mama la birthday ti de. N ko a ye hani, a ko n ɲe bari i ɲanta i mama fenke la de, bii i ɲanta i mama, i ɲanta duwaa la de, n ko a ye hani, wo mu waajiboo ti nte kunto. Parce que doolu, n ɲe wolu la birthday fo le, n be a fanaŋ taa fo la le. N ko moo la julu te nte kaŋ no. Duŋ moo maŋ falloo nte to no, waraŋ moo maŋ kililoo nte to kaŋ. Nte mu free minded le ti. Nte la media platform be nte faŋo le bulu. Muŋ diyaata n ɲe, wo loŋ. Muŋ maŋ diyaa n ɲe, wo loŋ. Duŋ moo buka karafee duŋ nte daa kono. Moo buka karafee duŋ nte daa kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ de. Muŋ diyaata nte ye, wo loŋ. Bari Kaabunkoo loŋ ti, n buka boyi moo kaŋ de. Ba Usein Dabo, n be duwaa la siimaa la niŋ jaata kendeyaa. Ntelu mama kewo loŋ. Alamaa Ala ye a so siimaa la aniŋ jaata kendeyaa. Alamaa n naa a so la siimaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Laahilaa kumoo barakoo to, n na Alfaa niŋ n na kaabiloo duwaa hurumoo. Sallallahu Muhammad. Wo to ala baraka baake ate, n baadiŋo Foromoo moo, n taloŋ jayma.